trener Tomasz Borowicz, Młodewiński rocznik 2001. Zaczekamy, aż chłopcy się rozstawią na swoich pozycjach i za moment podstawowa 11 Legii na dzisiejszy mecz. Proszę Państwa, Legia rozpocznie mecz w składzie: w bramce Wojtek Skawa, numer 2 Artur Jędrzejczyk, 3 Tomek Jodłowiec, 11 Jan Bielacki, 14 Kuba Wawrzynia, 37 Dominik Furman, 5 Janusz Kul, 32 kapitan Legii w dniu dzisiejszym Miron Radowicz, 13 Władimir Waliszwili, 17 Tomek Krzyski, 9 Marek Zaganowski. W rezerwie pozostają Duszan